मुद्यः कारकप्रकरणे 30 पाठः सेप्टेम्बर् मासस्य 23 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Okay. Can somebody read the sutras from the Karakadhikara of the Ashtadhyayi? From Karake to the Karta, Tat Prayojako Hetuscha. Somebody? Okay, Ravichandran ji. Unmuted. Hello, can you hear me? Yes. Okay. Karake, dhrum apaye apadanam. Do you want me to repeat twice or just once? Once is enough. Dhrum apaye apadanam, vitratanam bhaya hetuhu, parajera sodaha, varanartanam ipsitaha, antardo yena darshanam ichchati, आख्यातोपयोगे जनिकर्तु प्रकृतिः भुव प्रभवः कर्मणायम् अभिप्रेति स संप्रदानम् रुच्यार्थानां प्रीयमानः श्लाघ्नोस्तशपाम् ईप्स्यमानः धारेरुत्तमर्णः स्पृहेरीप्सितमः क्रुधद्रुहेष्यार्थ असूयार्थानां यं प्रतिकोपः क्रुधद्रुहोर् उपसृष्टयो कर्म रादिक्षयोर्यस्य विप्रश्नः प्रत्ययाभ्यां श्रुव पूर्वस्य कर्ता अनुप्रतिघ्नश्च साधकतमं करणं दिवकर्म च अपरिक्रयणे संप्रदानम् अन्यतरस्याम् आधारो अधिकरणम् अधिशिंस्तासां कर्म अभिनिवेशश्च उपान्वद्याङ्गसः कर्तुरीप्सितमं कर्म तथा युक्तं चानीप्सितम् अकथितश्च अगति बुद्धि प्रत्यवसानार्थ शब्द कर्म अकर्माणाम् अनिकर्ता स नौ हृक्रोरन्यतरस्यां स्वतंत्र कर्ता अतत्प्रयोजको हेतुश्च प्रागीश्वरानिपाताः should I stop there? Okay. Yes, enough. Thank you. Thanks. Muted. पंचमी विभक्ति प्रकरणम् अनुवर्तयामः। पंचमी विभक्ति आदौ कारकपंचमी अधीता यत्र अपादानसंज्ञा विहिता बहुभिः सूत्रैः भीत्रार्थ ध्रुवोपाये अपादानं भीत्रार्थानां भयहेतुः इत्यादि पराजयरसोढः बहूनि सूत्राणि। ततः सर्वत्र अपादाने पंचमी इत्यनेन पंचमी विभक्तिश्च विहिता। तत्र उपपदपञ्चमी
यत्र पदान्तयोगे पञ्चमी विभक्तिर्विधीयते तत्र आदौ वार्तिकत्रयमासीत् यतश्च अध्वकालनिमानं ततः पञ्चमी तद्युक्तादध्वनः प्रथमा सप्तम्यौ कालात् सप्तमी च वाच्या यतः यस्मादवधेः अध्वनः मार्गपरिमाणस्य कालपरिमाणस्य वा निमानं क्रियते तस्मात् अवधेः पञ्चमी so from where you measure distance or time gets पञ्चमी तस्य अध्ववाचकस्य प्रथमा भवति अथवा सप्तमी भवति कालवाचकस्य तु सप्तमी एव भवति वनात् ग्रामः योजनम् अथवा योजने वनाद् इति पञ्चमी काल अध्वनिमानम् इत्यतः अध्ववाचकः योजनशब्दः योजनम् इति प्रथमा अथवा योजने इति सप्तमी एवमेव कालवाचकस्य कार्तिक्याः अग्रहायणी मासे कार्तिक्याः इति अवधेः पञ्चमी कालवाचकस्य सप्तमी विभक्तिः ततः सूत्रमासीत् अन्याराद् इतरर्थे दिक्शब्दांचूत्तरपद आजाहि युक्ते अन्य आरात् इतर ऋते दिक्शब्द अंचूत्तरपद आच आहि युक्ते एतैः योगे पञ्चमी विभक्तिर्भवति अन्य इति अर्थग्रहणम् इत्युक्तम् अन्य इतर भिन्न इत्यादिभिः योगे कृष्णादन्यः कृष्णात् भिन्नः इत्यादि आरात् दूरसमीपयोः इति अव्ययम् so gramam arat so either far away or close to the village depending on the context rite is without so krishna drite without krishna dik shabda words which indicate directions like prak pratyak or purva prak pratyak come the next one so पूर्व पश्चिम etc ग्रामात् पूर्वः ग्रामात् पश्चिमः इत्यादि अंचूत्तरपद येषु पदेषु अंचु धातुः उत्तरपदत्वेन विद्यते तदेव प्राक् प्रत्यक् इत्यादयः तेपि दिक्शब्दा एव किन्तु अग्रे षष्ठ्यतसार्थप्रत्ययेन इत्यनेन षष्ठी विभक्तिर्विधीयते तस्य अपवादत्वेन पुनः पञ्चमी विधानार्थम् अंचूत्तरपद आच् आहि इति त्रयाणां ग्रहणम् so dakshina gramat dakshinahi gramat prak gramat इत्यादि अपपरिवर्जने ततः पञ्चमी विभक्तौ कर्मप्रवचनीयाः अधीताः अपपरि वर्जनार्थकयोः अपपरि इत्येतयोः कर्मप्रवचनीयत्वं भवति तथैव आङ् मर्यादावचने मर्यादा अभिविधिः इत्येतयोरर्थयोः विद्यमानस्य आङ् इति प्रादेः कर्मप्रवचनीयसंज्ञा भवति पञ्चम्यपाङ् परिभिः कर्मप्रवचनीयसंज्ञकैः अप आङ् परि इत्येतैः योगे पञ्चमी विभक्तिर्भवति अपहरेः संसारः परिहरेः संसारः so samsara without hari and ang in maryada and abhividhi like a balebhyah haribhaktihi a mukteः samsarah ityadi and then one more case of pravasaniya is pratihi pratinidhi pratidanayoh pratinidhi as a substitute for something or pratidana returning something which was taken so anayor arthayoh prati ityetasya karma pravaniyatvam bhavati tatra cha panchami vibhaktihi pratinidhi pratidane cha yasmat iti sutrena panchami vibhaktihi krishnat prati pradyumnah so pradyumna is a substitute for krishna sadrishyam ityarthah is very similar to krishna pratidana tilebhyah pratiyachhati mashan taken tilas he is returning them back in the form of masha so masha equal to the value of tila is being given by pratidanam so in both these cases there is panchami okay so apang paribhihi panchami tathaiva pratinidhi pratidane cha panchami iti panchami vibhaktihi so agre upapada panchami prakaranam anuvartate akartarrinaye panchami akartari rine so tatra yan sandhau akartarrine iti bhavati
उच्चारणे तु क्लेश एव अकर्तरि ऋणे पञ्चमी इत्येव सुलभम् पदत्रयम् हेतौ इति अनुवर्तते कर्तृवर्जितं यदृणं हेतुभूतं ततः पञ्चमी स्यात् वस्तुतः हेतुः हेतुवाचकस्य का विभक्तिः which is the normal vibhakti for hetu तृतीया केन सूत्रेण हेतौ इत्येव सूत्रमस्ति अतः हेतुवाचकात् तृतीया विभक्तिर्भवति अन्नेन वसति धनेन कुलम् इत्यादि दण्डेन घटः बहूनि उदाहरणानि अत्र हेतुभूतं ऋणम् if the loan taken is a hetu then we have panchami vibhakti tasmat panchami vibhaktirbhavati okay hetu is of two kinds one is the normal hetu karanam ityarthe hetuh iti bhavati tat prayojako hetushcha ityapi asti स्वतन्त्रः कर्ता तत्प्रयोजकः हेतुश्च सो कर्ता एव प्रयोजकः यदि प्रयोजककर्ता तस्यैव हेतुसंज्ञा अपि अस्ति okay so in a nijanta prayoga the causal agent is also called the hetu okay so here ऋणं हेतुभूतं कीदृशं कर्तृवर्जितं यदा कर्ता न भवति अर्थात् it is not the कर्ता but only the hetu अर्थात् कारणम् इत्यर्थे ऋणं कारणम् इत्यर्थे तस्य तस्मात् पञ्चमी विभक्तिर्भवति शताद् बद्धः तदस्ति कश्चन देवदत्तः बद्धः किं कारणं शतं ऋणत्वेन स्वीकृतवान् न प्रत्यर्पितवान् अतः बन्धनं प्राप्तवान् so he took 100 whatever varahas as loan and he did not return it back so he was imprisoned atra bandhanasya hetuh karanam shatam hetubhutam atah हेतौ इति तृतीयायां प्राप्तायां ऋणे पञ्चमी ऋणवाचकस्य पञ्चमी विभक्तिः भवति इत्यनेन पञ्चमी शताद् बद्धः शताद् बद्ध इति व्याख्याने नियमितकाले प्रत्यर्पणाभावे सति सुवर्णादिशतेन ऋणेन हेतुना अधमर्णः बद्धः इत्यर्थः नियमितकाले प्रत्यर्पणाभावे सति so if not returned in the stipulated time suvarnadishatena rinena hetuna so because of the reason of loan of 100 gold coins अधमर्णः बद्धः उत्तमर्णः अधमर्णः दृष्टं यः ऋणं ददाति सः उत्तमर्णः यः ऋणं स्वीकरोति सः अधमर्णः हेतुतृतीया अपवादः सो हेतौ इति तृतीयायाः अपवादभूतम् इदं सूत्रम् अकर्तरि किम् अकर्तरि ऋणे इत्यस्ति ऋणे पञ्चमी इति अवगतम् अकर्तरि इति किमर्थं शतेन बन्धितः इति प्रयोगः बन्धितः इति निजन्तप्रयोगः बद्धः बन्धितः कथं शतेन बन्धितः इति अधमर्णः उत्तमर्णेन इति शेषः बन्धेः हेतुमण्यन्तात् कर्मणि क्तः बन्धितः इत्यत्र बध् धातुः बन्ध धातुः हेतुमण्यन्तः तस्मात् क्तप्रत्ययः बन्धितः केवलधातोः क्तप्रत्यये बद्धः इति भवति अत्र तु बन्धितः अधमर्णः उत्तमर्णेन बद्धः इति अण्यन्तस्य अर्थः शुद्धधातोः प्रयोगे उत्तमर्णेन अधमर्णः बद्धः उत्तमर्णः अधमर्णं बध्नाति so the uttamarna imprisons the adhamarna shatena ऋणेन प्रयोजककर्त्रा उत्तमर्णेन प्रयोज्यकर्त्रा बन्धनङ्कारितः अधमर्णः इति न्यन्तस्य अर्थः न्यन्तप्रयोगे कथं भवति शतेन उत्तमर्णेन अधमर्णः बन्धितः सो शतेन शतम् इति प्रयोजककर्ता अर्थात् हेतुः तत्प्रयोजको हेतुश्च इत्यनेन हेतुसंज्ञा अस्ति सो शतेन the loan of 100 coins gold coins caused
the adhamarana to be imprisoned by the uttamarana. So shata here is the causal agent, hetu, prayojaka karta and the hetu. So shatena rinena prayojaka karta उत्तमरणेन प्रयोज्यकर्ता बन्धनङ्कारितः अधमर्णः इति अन्यन्तस्य अर्थः. अत्र शतं ऋणं प्रयोजकत्वात् कर्तृसंज्ञं हेतुसंज्ञं च तत्प्रयोजको हेतुश्च इत्यत्र चकारेण कर्तृसंज्ञाया अपि विधानात्. So he is both the karta and the hetu. ततश्च शतशब्दात् कर्तरि तृतीयां बाधित्वा अपवादत्वात् पंचमी स्यात्. अतः akartari ityuktam iti bhavaha. So to prevent tritiya from, to prevent panchami from operating here, we have akartari rine panchami. Akartari, the word akartari in this sutra. Shatasya hetutvepi kartritvad na tatah panchami iti bhavaha. Agrimam sutram asti vibhasha gune striyam. विभाषा गुणे अस्त्रियाम् इति त्रीणि पदानि. हेतौ इति अनुवर्तते, अकर्तरि ऋणे पंचमी इत्यतः पंचमी इत्यपि अनुवर्तते. गुणे हेतौ स्त्रीलिङ्गे पंचमी वा स्यात्. सो अयमपि हेतु तृतीयापवादः. गुणे हेतौ यत्र गुणवाचकः शब्दः हेतुभूतः अर्थात् कारणभूतः. सो हियर हेतु इज द कारण. Astrilinge. So when that gunavachaka is not in strilinga. So astrilingam gunavachakam yada hetubhutam tasmat panchami vikalpena bhavati vibhasha. So panchami यदा न भवति तदा तृतीया हेतौ इत्यनेन तृतीया. अतः तृतीया अपि भवितुमर्हति पंचम्यपि. जाड्यात् जाड्येन वा बद्धः. So jadyam, jadasya bhavah jadyam. So jadya is laziness. So it is a gunavachaka and it is the hetu, the reason for his imprisonment. He was imprisoned because of his laziness. I mean, because he did not do something because of, I mean, it's not just he was imprisoned because, I mean, he was lazy, but I mean, something else based on the context. Okay. So jadyat jadyena va baddhaha. अत्र गुणवाचकत्वम् अस्ति. स्त्रीलिङ्गं न, जाड्यम् इति नपुंसकलिङ्गं न स्त्रीलिङ्गम्. अतः विकल्पेन पंचमी, पंचम्यां जाड्यात् बद्धः इति अथवा हेतौ इति तृतीयायां जाड्येन बद्धः इति वा भवति. गुणे किं गुणवाचकमेव भवेत् इति किं? धनेन कुलम्. So the kula, the family exists because of the money. They prosper because of the money. Dhanena kulam ityasti. So dhanam iti hetuvachakam natu gunavachakam. It is a dravya. Dhana is a dravya and not a guna. Therefore you do not have panchami optionally. Astriyam kim गुणवाचक शब्दश्च स्त्रीलिंगे न भवेत् इत्यस्ति. बुद्ध्या मुक्तः. He was released due to because of his by his intelligence. So बुद्ध्या मुक्तः. बुद्धिः इत्यस्ति. बुद्धि शब्दः स्त्रीलिंगे गुणवाचकः किन्तु स्त्रीलिंगे अस्ति. अतः किं न भवति? पंचमी विभक्तिः न भवति. हेतौ इत्यनेन तृतीया बुद्ध्या मुक्तः. Okay. So this is the normal case if you go by the words of the sutra. But what we see actually is kvachit स्त्रीलिंगे अपि पंचमी विभक्तिर् भवति. क्वचित् गुणवाचकस्य अपि किं अगुणवाचकस्य अर्थात् द्रव्यवाचकस्य अपि विकल्पेन पंचमी दृश्यते. So विभाषा इति योगविभागात् अगुणे स्त्रियां च क्वचित्. So in some cases, even if it is not a gunavachaka and even if it is in strilinga, we do see panchami vibhakti. अतः किं क्रियते? विभाषा इति योगविभागः क्रियते. So the sutra is split.
विभाषा इस् वन सूत्र, गुणे अस्त्रियाम् इति अपरं सूत्रम्. सो विभाषा इति योगविभागः, अर्थः योगविभागात् इति. सो ततः पूर्वं जाड्यादिति जडस्य भावो जाड्यं गुणवचनब्राह्मणादिभ्यः कर्मणि च इति श्यै. ननु धूमाद् अग्निमान् इत्यादौ कथं पञ्चमी, धूमादेः अगुणत्वाद् इत्यतः. सो a very very famous example, पर्वतो वह्निमान् धूमात्. So a very the most popular and standard example of Nyaya Shastra. So Parvatah Vanhiman Dhumat. So we can assume that a mountain has fire because of by seeing the smoke. Tatra Dhumaha Hetuhu. Tasmat Panchami Bhakti Krita. Kintu Dhumaha na Gunavachakaha. It is not a guna. Dhuma is a dravya. It's an actual substance. Right. So Katham Tatra Panchami Bhakti iti prashnaha. अतः अगुणे क्वचित्, अगुणे गुणवाचकं न चेदपि क्वचित् पंचमी विभक्तिर्भवति. तथैव स्त्रियाम् इति योगविभागाद् इति. विभाषा इति योगः विभज्यते. हेतौ इति अनुवर्तते, पंचमी इति च. हेतौ पंचमी वा स्यात् इत्यर्थः. So when you split the sutra, the first sutra, just vibhasha, will mean that a hetuvachaka will optionally have panchami vibhakti. Tatashcha dhumad-agniman ityadi siddham. So by that you can substantiate prayogas like dhumad-agniman. Tatah gune astriyam iti. So idanim dvitiyam sutram asti gune astriyam. Vibhasha gune astriyam iti ekam sutram vibhajyate. Tatra prathamah bhagah vibhasha iti. Dvitiyastu gune astriyam iti. ततः गुणे स्त्रियाम् इति. तत्र विभाषा इत्यनुवर्तते, पंचमी इति च. गुणे हेतौ अस्त्रीलिङ्गे पंचमी वा स्यात् इत्यर्थः. ननु विभाषा इत्येव सिद्ध. ततश्च जाड्यात् बद्धः इत्यादि सिद्धम्. ननु विभाषा इत्येव सिद्धे गुणे स्त्रियाम् इति व्यर्थम् इत्यतः. So then if you are doing this, I mean just by vibhasha, in all cases you have an optional panchami. Why do we need gune striyam? Question. So he says yoga vibhagaha sarvada ishta siddhyarthaha. Right? Yoga vibhagaha ishta siddhyarthaha. Ataha agune striyam cha kvachit yatra shishta prayogaha drishyate gunavachakat agunavachakat panchami strilinga gunavachakat panchami tatra तत् किं समर्थनार्थं विभाषा इति योगविभागः. किन्तु योगविभागः सर्वत्र नानुमन्यते. So you cannot apply sutra obtained by yoga vibhaga everywhere. So in normal cases we use vibhasha gune striyam to make sure that a gunavachaka which is not strilinga will always have an optional panchami vibhakti form. Okay? So if it is not a gunavachaka or if it is in strilinga, in certain cases there is panchami vibhakti. Dhumad agniman iti aguna ityasya udaharanam. Dhumah dravyavachakah na tu gunavachakah tatrapi panchami vibhakti drishyate. So dhumad iti agniman ityanantaram nyayate iti sheshah dhumasya agnigyana hetutvat. Atra dhumasya agunatvepi hetutvat tatah panchami iti bhavah. Nasti ghatah anupalabdhehe. Okay, Nyaya-shastradev. Ghatah nasti. So there is no ghata. Anupalabdhehe. Because you don't have its jnana. Jnanam nasti ityatah. Ghatah nasti iti anumanam. So this is also an anumana. So in all anumanas of Nyaya-shastra, you have panchami vibhakti. So in some cases, the hetu turns out to be not a guna, that is a dravya, or it turns out to be in strilinga. So in even those cases, there is panchami vibhakti. Nasti ghatah anupalabdhehe. So nasti ghatah iti. Ghatah ityanantaram jnayate iti sheshah. Upalabdhihi nama jnanam. So it is knowledge. Tasyaha abhavaha anupalabdhihi. Naitat purushah. Sacha arthabhavya nacha arthabhavya vibhavashakyah. Sa. But anupalabdhi is not avibhava. That is, it is not an avyaya and not yes, it is strilinga. No upalabdhihi anupalabdhihi iti tatpurusha samasah atah tatpurushe paramlingam ityatah strilingam. So strilingasyapi kvachit kvajideva
पञ्चमी विभक्तिः दृश्यते. सो यत्र दृश्यते तत्र विभाषा इति योगविभागात् साध्यते. So but normal rule is it should be a Gunavachaka and it should not be in Strilinga for us to use Panchami. So to be safe, it is always better to use Tritiya for Hetu. Okay. So the next sutra. Prithag vina nanabhis tritiyanyattarasya. Yes. Unmuted. Question. Swamiji, so in this case, we are telling that instead of Astriyam Vibhasha, it will say Striyam. So Gune Striyam will be the sutra, then it will be read. Vibhasha will be by the yoga. Gune Astriya. Then Vibhasha will be, how do we justify Striyam then? Yeah, Vibhasha, Sarvatra. Okay. Hetau Vibhasha, Panchami Vibhasha. Hetau iti anuvartate. Panchami iti anuvartate. Hetau Panchami Vibhasha. Panchami ityasti anuvartate. Akartarirane Panchami ityatah. So it doesn't matter whether it is Striyam or Astriyam. There are no conditions attached, so anything. Any hetu can have Panchami Vibhakti optional. Okay, thanks. Muted. Any other questions? पृथग् विना नानाभिस्तृतीयान्यतरस्याम् इति अग्रिमं सूत्रम्. त्रीणि पदानि सन्ति. पृथग् विना नानाभिः तृतीया अन्यतरस्याम्. अपादाने पञ्चमी इत्यतः पञ्चमी इत्यनेन वर्तते. एनपा द्वितीया इति मध्ये सूत्रमस्ति, अनन्तरं पठ्यते. सो तेन द्वितीया इत्यपि अनुवर्तते. सो पृथक् विना नानाभिः एतैः शब्दैः योगे तृतीया विकल्पेन भवति. तस्य अभावे पञ्चमी पक्षे पञ्चमी भवति, द्वितीया अपि भवति. ओके. So एभिर्योगे तृतीया स्यात्, पञ्चमी द्वितीये च. So in association with these words we can use any of the three vibhaktis. Prithak vina nana. So vina, it is very famous. You can use jalam vina, jalena vina, jalad vina. Sarvam sadhu. Okay. Panchami dvitiye cheti. So katham panchami dvitiye iti labhyate. So what the sutra says is tritiya anyatarasya. Vikalpena tritiya bhavati ityarthah. So panchami dvitiye cheti. तृतीया भाव पक्षे इति शेषः. यत्र तृतीया न भवति तदा पंचमी द्वितीये च. अपादाने पंचमी षष्ठ्यत प्रत्ययेन येनपा द्वितीया पृथग् विना नानाभिः इति सूत्रक्रमः. So that is the order of sutras in the अष्टाध्यायी. तत्र षष्ठी इति अस्वरितत्वात् नानुवर्तते. So if you look at that, there is अपादाने पंचमी, then षष्ठी अतसर्थ प्रत्ययेन येनपा द्वितीया पृथग् विना नानाभिः तृतीया. So the four vibhaktis are told in a series. तत्र षष्ठी इति अस्वरितत्वात् न अनुवर्तते. स्वरितेन अधिकारः इति सूत्रं. यत्र स्वरितत्वयुक्तं पदं तदेव अनुवर्तते इति नियमः. षष्ठ्याः स्वरितत्वं नास्ति, अतः अनुवृत्तिरपि नास्ति. पंचमी द्वितीया इति च अनुवर्तते. So we have anuvritti of panchami and dvitiya. तथा च तृतीया भावपक्षे पंचमी द्वितीया च इति भावः. अन्यतरस्यां ग्रहणं समुच्चयार्थं पंचमी द्वितीये च अनुवर्तेते. तत्र कः भावः? We'll continue with the व्याख्यान. He says ननु तृतीया भावपक्षे द्वितीया एव सन्निहितत्वात् स्यात्. सूत्रे किम् उच्यते? तृतीया विकल्पेन भवति. तृतीया भावपक्षे किं स्यात्? सन्निहितत्वात्. So the one which was previously told is द्वितीया. So we can have द्वितीया, तृतीया or द्वितीया. How do we get Panchami? Because Panchami was told earlier. अपादाने पंचमी इत्यस्ति, ततः षष्ठ्यत प्रत्ययेन इत्यस्ति, तत्र पंचमी इति नास्ति. Okay, so Panchami stopped there. And then again, even in Enapa Dvitiya, we don't have Panchami.
So we are bringing it here by Manduka Pluti. This is what we call a Manduka Pluti, where Anuvritti, it skips a few sutras in between. Okay, it is not the normal course. So in the normal course of Anuvritti, it should be taken over through each sutra which follows. Now we are taking Panchami here, skipping 2 sutras. Kim pramanam iti prashnaha. So what is the pramana for doing such an interpretation? So he says, Nanu tritiya bhava pakshe dvitiya eva sannihitatvat syat natu panchamyapi. षष्ठ्यतसर्थ इत्यत्र तदनुवृत्तेः अभावात् अतः अत्र पञ्चम्याः समावेशः अनुपपन्नः इत्यत आह अन्यतरस्यां ग्रहणम् इति किमुच्यते अन्यतरस्यां ग्रहणं समुच्चयार्थं पञ्चमी द्वितीये च अनुवर्तेते तृतीया च इत्येतावतैव सन्निहितद्वितीया समुच्चयसिद्धेः अन्यतरस्याम् इति गुरुयत्नकरणं व्यवहितायाः अपि पञ्चम्याः समुच्चयार्थम् अव्ययानाम् अनेकार्थकत्वात् इति भावः. So he says, if he wanted only dvitiya, that is only 2 vibhaktis, that is tritiya and dvitiya, he could have said पृथग्विना नानाभिः तृतीया च चकारेणैव किं भवति पूर्वत्र किमुक्तं द्वितीया इत्युक्तं च चकारात् द्वितीया अपि समुच्चीयते तृतीया भवति तथा द्वितीया भवति इति वक्तुं शक्यं तद्विहाय अन्यतरस्याम् इति गुरुयत्नकरणं he has put in that big word called अन्यतरस्याम् and I mean he's used that cha everywhere. I mean you can see other examples in the Karaka Prakarana where he uses just chakara for samuchaya of the previous vibhakti. अत्र तु अन्यतरस्याम् इति गुरुयत्नं क्रियते गुरुयत्नः क्रियते तेन किं ज्ञायते असन्निहिता अपि पंचमी विभक्तिः अत्र समुच्चीयते. So even though panchami is not immediately before, it is still brought into conjugation, that is all 3 vibhaktis exist together. So तृतीया च इत्येतावतैव सन्निहितद्वितीया समुच्चयसिद्धेः अन्यतरस्याम् इति गुरुयत्नकरणं व्यवहितायाः अपि पञ्चम्याः समुच्चयार्थम् अव्ययानाम् अनेकार्थकत्वात्. So avyayas like this can be used in with many purposes and this is one of the purpose in this case. ननु पञ्चम्याः षष्ठ्यतसर्थ इत्यत्र अननुवृत्तायाः इह अनुवृत्तेः असम्भवात् कथमिह तदुपस्थितिः. So this is the question. So there is apadane panchami. In between there are 2 sutras, shashthatata pratyena and enapa dvitiya, in which you do not have the anuvritti. So how can you bring back the anuvritti here? Ityataha panchami dvitiye cha anuvartete manduka plutya. So this is seen in many cases, even though it is not normally accepted. So in special cases we do have this manduka pluti where it skips a few sutras, the anuvritti. So udaharanamasti prithak ramena ramat ramam va. So separate from or other than Rama ityarthe ramena iti tritiya ramat tasyaha abhave tritiyayaha abhave ramad iti panchami ramam iti dvitiya va. So all these 3 are correct. Evam vina nana satrapi tena vina tam vina tasmad vina sadhu nana ityapि अस्ति. So vinarthakatvam. So nana is also used in the same sense as vina. Samanarthakatvam अस्ति. अग्रिमं सूत्रमस्ति करणे च स्तोकाल्पकृच्छ्रकतिपयस्य सत्त्ववचनस्य. करणे च स्तोक अल्प कृच्छ्र कतिपयस्य असत्त्ववचनस्य. पंचमी इति अनुवर्तते अन्यतरस्याम् इत्यपि अनुवर्तते. एभ्यः अद्रव्यवचनेभ्यः तृतीया पंचम्यौ स्तः. पंचमी अन्यतरस्याम्
So they're taking anuvritti of only panchami here. Okay. So ebhyah adravya vachanebhyah stoka alpa krichra katipaya. Okay. Adravya vachanebhyah asattva vachanam chadayo sattve ityapi drishtam. Asattve sattvam nama dravyam. Okay. So dravyam is material or matter. So adravya vachanasya. So when they do not indicate something which is actual matter, something abstract. So tada karane karanavachakasya tritiya bhavati पंचमी च भवति अस्तः अनेन सूत्रेण पंचमी विभक्तिर्विधीयते तदभावे कर्तकरणयोस्तृतीया इत्यनेन तृतीया विभक्तिः भवति स्तोकेन स्तोकाद्वा मुक्तः इति उदाहरणं स्तोकं नाम किञ्चित् लघुना आयासेन मुक्तः with little effort he was released with little effort, very little effort. Stokam means something which is very little. So here it refers to effort. Stokam ityasya shramah athava ayasah ityena अन्वयः ayasah na dravyam. Effort is not matter. Okay, it's a quality. अतः stokena stokadva विकल्पेन पंचमी विभक्तिर्भवति तृतीया अथवा पंचमी स्तोकेन मुक्तः करणे तृतीया अनेन सूत्रेण पंचमी स्तोकात् मुक्तः द्रव्ये तु but if it refers to something which is material, that is a matter, so द्रव्ये तु स्तोकेन विषेण हतः he was killed with little poison, so it was a very potent poison, so only a little of it sufficed. So stokena vishena ityasti atra visham dravyam. Since visha is dravya sattva-vachana, you do not have panchami, it's only tritiya. Karane tritiya vibhakti bhavati stokena vishena hataha. एवमेव स्तोक अल्प कृच्छ्र कतिपय. So alpena alpadva muktaha, the same sense with little effort. कृच्छ्रेण कृच्छ्राद्वा मुक्तः. कृच्छ्रम नाम कष्टम, with great difficulty. Okay, so कृच्छ्रेण कृच्छ्राद्वा मुक्तः कतिपयेन कतिपयाद्वा मुक्तः. So again the same katipayena is with little effort. तत्रापि स एव अर्थः. कतिपयेन कतिपयाद्वा मुक्तः अकृत्स्नेन साधनेन. So something which was some sadhana which was not complete, with a little a part of it. So tena va muktah. So sarvatra yatra asattva-vachanam tatra panchami vibhaktihi vikalpena bhavati yadi sattva-vachanam tarhi tritiyaiva. Durantikarthebhyo dvitiya cha. So त्रीणि पदानि सन्ति. दूरान्तिकार्थेभ्यः द्वितीया च. एभ्यः द्वितीया स्यात् चात् पंचमी तृतीये च. So दूरा अन्तिक एभ्यः इति दूरार्थकेभ्यः अन्तिकार्थकेभ्यश्च इत्यर्थः. So words which mean far or near. दूरार्थकेभ्यः अन्तिकार्थकेभ्यश्च. चकारः व्यवहितयोरपि पंचमी तृतीययोः समुच्चयार्थः. न तु दूरान्तिकार्थैः षष्ठ्यन्यतरस्याम् इति सन्निहितषष्ठ्याः अपि व्याख्यानात्. So in all these sutras where there is chakara and there is vibhakti samuchchaya, vyakyanam eva sharanam, to actually decide what are the vibhaktis, what are all the different vibhaktis which will apply. So here we have dvitiya, panchami and tritiya. Okay, no shashti, even though there is a shashti vidhayaka sutra in between. So ebhyah iti दूरार्थकेभ्यः अन्तिकार्थकेभ्यश्च द्वितीया विभक्तिः भवति विकल्पेन पंचमी तृतीया. The same thing which we saw for पृथक् विना नाना. द्वितीया पंचमी तृतीया. प्रातिपदिकार्थमात्रे विधिरयम्. So प्रातिपदिकार्थमात्रे एव द्वितीया पंचमी तृतीया वा. अर्थात् ग्रामस्य दूरम्, ग्रामस्य दूरात्, ग्रामस्य दूरेण. So far away from the village. So durat does not mean from somewhere it is far away. So apadanarthakatvam nasti, kevalam pratipadikaarthatvam. So durena, grama durena ityukte far from the village. So pratipadikaarthaha eva duraha ityeva arthaha. Duram durat durena iti vibhakti trayepi pratipadikaarthamatre ayam vidhihi. Antikam antikad antikena va. So gramasya antikam, near the village.
ग्रामस्य अन्तिकात् ग्रामस्य अन्तिकेन समानार्थकत्वं प्रातिपदिकार्थमात्रं च असत्त्ववचनस्य इत्यनुवृत्तेः न इह सो करणे च स्तोकाल्पकृत्य कतिपयस्य असत्त्ववचनस्य अस्ति तथा अत्रापि अनुवर्तते सो दूरः पन्थाः ग्रामात् दूरः पन्थाः इत्यस्ति चेत् सो पन्थाः इति सत्त्ववचनं सो द पाथ इज समथिंग मेटीरियल सो दूरः पन्थाः इति यदि प्रयोगः तदा एताः विभक्तयः न भवन्ति प्रातिपदिकार्थमात्रे प्रथमा विभक्तिः ग्रामात् दूरः पन्थाः सो ग्रामात् दूरं नगरम् if you are saying that so say ग्रामात् दूरा नगरी so you'll have only prathama vibhakti if it is referring to something material so if you're just saying far from the village or near the village and you're not specifying that which is near or far tada tu vibhakti trayam bhavati द्वितीया पंचमी तृतीया च so this is the end of panchami vibhakti prakaranam atra समाप्यते अग्रे षष्ठी विभक्तिः so पंचमी विभक्तौ अपादान पंचमी अर्थात् कारक पंचमी ततः उपपद पंचमी इत्युभयं दृष्टम् so षष्ठी विभक्ति will start now okay so षष्ठी विभक्तिः प्रधानतया कारक विभक्तिः न so षष्ठी विभक्ति is not a principal karaka vibhakti so there are some cases where we do have षष्ठी for a karaka okay कर्तृकर्मणोः कृति इत्यनेन कर्तृकारकस्य कर्मकारकस्य च षष्ठी विभक्तिः विधीयते तथापि सा प्रधान कारक विभक्तिः न कर्तृकारकस्य तृतीया एव प्रधान विभक्तिः एवं कर्मकारकस्य द्वितीया षष्ठी विभक्तेः प्रधानः अर्थः सम्बन्धः so षष्ठी is used to indicate a relation so षष्ठी शेषे इति षष्ठी विभक्ति विधायकं अतिप्रधानं सूत्रं the main sutra so by this sutra it is possible to defend षष्ठी विभक्ति almost anywhere okay. So in 90% of the cases even if it is karma or karana or anything sheshe if that is not vivakshita you can have षष्ठी vibhakti okay so except in cases where a specific vibhakti has been told in shesha that is sambandharthe eva vishishta vibhakti arthat upapada vibhakti yatra uchyate tadvihaya prayena sarvatra षष्ठी vibhakti samarthayitum shakya anena sutrena because the sutra says षष्ठी sheshe so in the rest of the cases we have षष्ठी so Panini does not attempt to define the cases where we have षष्ठी he defines everything else and says for the rest shesha uktadanya shesha so that other than what has already been defined or specified is shesha so sheshe षष्ठी so in the rest of the cases whatever remains we have षष्ठी vibhakti षष्ठी sheshe इति पदद्वयम् उक्तादन्य शेषः कारक प्रातिपदिकार्थ व्यतिरिक्तः स्वस्वामि भावादि सम्बन्धः शेषः तत्र षष्ठी स्यात् so किम् उक्तम् इति प्रश्नः so what has been told कारकाः कारकाणि उक्तानि so he has already defined all karakas that is vibhaktis in relation to karakas and प्रातिपदिकार्थे प्रथमा इत्यपि उक्तम् so in the rest of the cases so what is the rest is sambandha so that is relation is what is left out so swaswami bhavadihi sambandha so there are many kinds of relations between any two things so like swaswami bhava that is one of the cases that is belonging so mama pustakam so aham swami idam mama swaha so this is my belonging ityarthe sambandha so there are many other kinds of sambandha so mama putraha ityukte janya janaka bhava sambandha so there are many other kinds okay so in all these cases of relations we have षष्ठी vibhakti so बालमनोरमायां षष्ठी शेषे इत्यत्र षष्ठी शेषे उक्तादन्य शेषः किमुक्तं कर्मणि द्वितीया इत्यादि सूत्रेषु द्वितीयादि विधिषु हि
कर्म कर्तृ करण संप्रदान अपादान अधिकरण कारकाणि अनुक्रांतानि. So this is 2350. So before this, in the Vibhakti Vidhayaka Sutras, we have Vibhaktis related to particular karakas. So the 6 karakas. Karma, Kartri, Karana, Sampradana, Apadana, Adhikaranam. Prathama Vidhau, Pratipadikārtha, Anukrantaha. So Pratipadikārtha has been covered in Prathama Vibhakti. Etebhyaha Anyaha. So other than these, Swaswami Bhavadi Sambandhaha Sheshapadarthaha Ityarthaha. Tatra Satipadake Sambandhaha Vishesha Rupena Samanya Rupena Cha Bhasate. So generally Sambandha can be Samanya. So that is just a relation, and there is a Vishesha. What kind of a relation? So like Swaswami Bhava, Janya Janaka Bhava, or say Pratipadya Pratipadaka Bhava, and so on. There are many different kinds of relation. So both these Samanya, Sambandha Samanyam, Sambandha Visheshaha Ityubhayam Shashtya Pratiyate. So both relation in general and a specific kind of relation, both of these are given by Shashti Vibhakti. Tatra Asati Badhake Sambandhaha Vishesha Rupena Samanya Rupena Cha Bhasate. Nahi nirvishesham samanyam iti nyayat. Because samanya, a general thing cannot exist without its specific thing. Okay. A general is something which is the common factor in many things, but it cannot exist on its own. Say for example, there is gotva, the property of cowness, okay, being a cow. So even though we call it the samanya, it cannot exist on its own. You cannot point out just gotva without a particular cow. So it can exist only in association with a particular cow. So, nahi nirvishesham samanyam. So what we call a samanya or a general property cannot exist unless it is associated with a specific manifestation of that samanya. So therefore generally asati badhake, unless there is some badhaka for that specific relationship, sambandhaha vishesha rupena samanya rupena cha bhasate. Nahi nirvishesham samanyam iti nyayat. Satitu badhake. But in some cases, say for example, matu smarati. So mataram smarati, he remembers the mother. Matru sambandhi smaranam. So there, the specific kind of relation is the vishayata, where it becomes the karma. Okay, the specific kind of relation, if it is intended, it will become the karma. So if it is not intended, sambandha samanye shashti. So only the shashti only indicates relation, sambandha samanya, not any particular vishesha. So but generally both samanya sambandha samanya and a vishesha, a particular kind of sambandha, is indicated by shashti. Okay, so the rest we'll skip for now, the Vyakhyana. So you can read it up if you're interested. If you have any questions, you can ask me. Rajyah Purushaha. Udaharanam diyate Rajyah Purushaha. Raja Swami Tasya Purushaha ityarthaha. So the servant of the king. So atra Raja Purushayoho Sambandhaha Vivakshitaha. So there is no Karaka relation which is intended and not the Pratipadikartha. So Sambandhe Raja Shabda Shashti Vibhakti Bhavati. Purushaha Swaha Raja Swami. So Swaswami Bhava Sambandhe Vivakshite Shashti Vibhakti. Karmadinam api Sambandha Matra Vivakshayam Shashtyeva. So very important, even when karma, something which is karma, if the karma, that is the karakatva, is not intended. Karaka is kriya janaka, okay, that which brings about the action. So if the property of kriya janakatva is not intended, and if only sambandha matra vivakshayam shashti vibhaktireva bhavati, vivakshatah karakani bhavanti iti sadharana niyamah. Okay, so karmadinam api iti. कर्मत्व कर्तृत्वादीनामपि संबंधत्व सामान्यात्मना विवक्षायां यत्र संबंध सामान्यं विवक्ष्यते तत्र षष्ठ्येव न तु कारक विभक्तयः इत्यर्थः तथा च तस्य च वर्तमाने इति सूत्रे भाष्यं कर्मत्वादीनाम् अविवक्षा शेषः. So when it is not intended to convey relations like specific relations like karma or karana or karta, so it becomes shesha.
उक्तादन्यः अतः षष्ठी विभक्तिर्भवति सतां गतम् सद्भिर्गतम् इत्यर्थः सतां गतम् अस्ति भावेक्तः सत्सम्बन्धि गमनम् इत्यर्थः कर्तृत्वविवक्षायां तु okay so when it is actually the karta sadbhihi gamanam gatam iti tritiya bhavatyeva so कर्तृत्वविवक्षायां तृतीया तद् अविवक्षायां सम्बन्ध सामान्ये सत्सम्बन्धि गमनम् इत्यर्थे षष्ठी विभक्तिः भवति कृद्योगलक्षणा षष्ठी तु न भवति न लोकाव्यय इति निषेधात् गतम् इति कृदन्तम् सो कर्तृकर्मणोः कृति कृदन्ते कर्तुः कर्मणश्च षष्ठी विभक्तिः इत्यस्ति किन्तु तत्रैव निषेधोऽपि अस्ति न लोकाव्यय निष्ठा निष्ठा क्त क्तवतु इत्यनयोः षष्ठी विभक्तिर्न भवति इति अतः कृद्योगलक्षणा षष्ठी न भवति शेषषष्ठी तु भवति सर्पिषो जानीते सर्पिषो जानीते इति करणत्वविवक्षायां सर्पिषा उपायेन प्रवर्तते इत्यर्थः so we'll see all these examples later again because there are specific sutras so he acts because of the sarpi that is he goes for meals in a particular place exclusively out of desire for ghee सर्पिः नाम घृतम् इत्यर्थः सत्र जानीते इति न ज्ञानार्थकत्वम् it is not used in the sense of jnana but in sense of pravritti so to do something for it so अत्र सर्पिषा इति करणत्वस्य अविवक्षायां षष्ठी विभक्तिः सर्पिषो जानीते करणत्वे तु सर्पिषा जानीते इति भवति करणत्वविवक्षायां सर्पिषा उपायेन प्रवर्तते इत्यर्थः करणत्वस्य सम्बन्धत्वविवक्षायां तु षष्ठी कर्त्राश्रिता सर्पिः सम्बन्धिनी प्रवृत्तिः so the sambandha is indicated in the shabdabodha मातु स्मरति so मातरं स्मरति इत्यर्थः so he remembers the mother कर्मत्वं so तस्य अविवक्षायां कर्मत्वविवक्षायां मातरं स्मरति इत्यर्थः कर्मत्वस्य शेषत्वविवक्षायां तु देवदत्तकर्तृकं मातृसम्बन्धि स्मरणं so if it is मातरं स्मरति it will be मातृकर्मकं स्मरणं whereas this is मातृसम्बन्धि स्मरणं देवदत्तकर्तृकं मातृसम्बन्धि स्मरणम् इत्यर्थः एधोदकस्योपस्कुरुते okay so उपस्कुरुते so एधोदकस्य so we'll see the vakhyan again edha shabdah akarantah pullingah so edha is of two kinds there is an akaranta as edhah edha edhah like ramah ramo ramah there is also a sakaranta edhah edhasi edhamsi like manah manasi manamsi okay so in both cases this prayoga is seen edha edha means fuel okay edhas is for the twigs which are used as fuel wood okay. एध शब्दः अकारान्तः पुल्लिङ्गः कारके इति सूत्रे एधाः पक्ष्यन्ते इति भाष्यप्रयोगात् एधाश्च उदकानि च इति द्वन्द्वात् षष्ठी जातिरप्राणिनाम् इत्येकवद्भावः कर्मत्वविवक्षायाम् एधोदकं शोषणगन्धद्रव्याधानादिना परिष्कुरुते इत्यर्थः उपस्कुरुते is to refine so एधोदका is I'm sorry but I'll stop here. My daughter is crying and it's time. So this will take some time. So we'll continue from here tomorrow. Okay, any questions? No? येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः प्रतिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते Thank you and sorry for the abrupt stop. The organized